Mntakwethu. Utheni fonini wanxakama kangaka? Wandini mntakwethu, lengxaki akhanyisa mani wena lokhanyo mani. Yayibo? Iyandistressa mntakwethu. Like every day but ndifumene isombululo mntakwethu kawakho uyandazi kaloku mna uyandazi. Isombululo isumene ndile emntwini. Wathi umuntu kumba nendixhela ibhoko. Wenzeni kaloku mntakwethu kaloku kudala mani senemali and uyayibona naye ba ayino wakho umsebenzi like ndisebenza kwikaka yendawo. But ke ngoku uthi nendixhela ibhoko pha. Ibhoko le ndizayithenga mntakwethu next week. Uzawuthenga ibhoko? Hayibo. Ngifuna ndifuna isusa ngongoku ndisombulule ngongoku le ngxaki. Le bhoko uzayixhelela ntoni mntakwethu? Mntakwethu kaloku le bhoko le ndifuneke ndithethe nayo. Yayazi kaloku into zesiXhosa kaloku mntakwethu. Funeke ndithethe nale bhoko ndiyixelele uba le bhoko ba ndifuna umsebenzi. So le bhoko le ba ifuneka ikhale. Yayazi ke bayikhalile ke ndifumene umsebenzi endiwufunayo ke mntakwethu. Ndiyaxelela. Mntakwethu. Uthi athenga ibhokwe. Utsho lo mntu. Uthi uthenga ibhokwe then uthethe nela bhokwe. Tata umzangwe ke nekuyibize ke igama. Umzangwe. Uthi umzangwe ufuneka uthenge la bhokwe. Then la bhokwe iza kunika umsebenzi. Njalo mntakwethu, ndiyixelele ndithi ndifuna nomsebenzi endiwufunayo. Then if ikhalile ndiwufumene lo msebenzi mntakwethu. Awubelieve kanene wena uzazi into zesiXhosa. Yho. Mntakwethu. La bhokwe izawuthi incekala. Nekithi ndiyaxelela hayibo. Ndiyakwazi ke wena ke. Uyathanda uyenza ijoke. Ndiyaxelela bayikhalanga ithi ayenzeki yonke loo nto. Lo msebenzi uzawucela phi kula bhokwe? Njalo kufuneka ndithethe nayo kanje kalo mntakwethu. Ibhokwe nekhampani ibhokwe mntakwethu. Uthetha njani? Yabo ke wena uqalile ke lukhanyo ngento zakho. Kaloku uthi mntakwethu kum uthiwa uzucela umsebenzi ebhokweni. So la bhokwe inekhampani kuba uzawubangela ezibhokwini. Hayinya. Yo lukhanyo. Uyathanda uyenza ijoke wena ingxaki yomntu. Uzawucela umsebenzi ebhokweni. Ufuna ndixelele uba okay like ndifuna uqashwa pha nguMr Jameson. uMr Jameson xa ndifika Monday uyandithatha qha. Ndiyaxelela. Ithini le bhokwe ncekala? Bayithongo. Ndibuze. Lo msebenzi uzawufumana kuMr Jameson. Ya, uMr Jameson kaloku ngulo busy into ze-graphic design. So uthe uzandithatha yena. Bayi le bhoko ikhalile, bayikhalanga ibhoko andiyazi ke mna kuthi. Kutheni le bhoko ingathi xa ikhala? Iyangomso kuMr Jameson. Kutheni uyazi nje ba uzawufumana umsebenzi kuMr Jameson? Uyayibona ke le nto yakho ke lukhanyo ke. Fondini, jonga. Pasop. Mna bethi ngiyakhumbula imoto wami. Okay, ndikhumbule yengozi. Lengozi. Wathi udaba. Lukhanyo mntana mne kuyiqinise le moto. Kunyanzelekile kaloku jonga apho ndayiqinisa la moto kwafika utata ba. Uba ukhwalo. Wafika uba ukhwalo ba waqinisa lewe wayiqinisa ngenkukhu. Ngenkukhu. Ndandiyithenge nge-60,000. Yo, imoto kanye inkukhu mntakwethu. Imoto. Imoto. Wathi mandi ndiqinise ngenkukhu. Inkukhu ndayithenga apha eNjoli. Hayi apha eNjoli mntakwethu. R80. Uyaqina obvious kaloku into zamasiko kaloku zinjalo funeka wenze njalo. Uqinisa njani imoto ngegazi lenkukhu? Iqinile la moto inentsimbi fundi. Mntakwethu wena le nkukhu uthetha ngayo lenza njani la moto yakho? Ndihamba pha ku-M17 fundi. Hey! Iyeza ndiyayibona imoto ngoku la moto izongila mntakwethu. Uzawubalisa imuvi ke wena ngelokhanyo. Balisa imuvi. Fundi. Xa isiza la moto. Ndiyaxomba iyeza le moto izongila, ndiqomba le moto iyeza izongila. Qha ndiyaqomba le moto wami iqiniswe ngenkukhu. Ndathi qomba ndifuna uvusa la nkukhu. Komba. Xale ile itsho ibhoko into efunekayo. Ngemntako ndathi kurukuku. Kodwa ke sithoka. Suxoka lukhanyo. Kanti kuthetha ngazo mntakwethu. Kaloku mntakwethu mamela.